Rimchaksoa ia namgipa Robibar pringna. Da·o nang·enga gilja iangna. Gilja iangen da·alde. Chingni dokan dongaenga iano. Chel·taja. Robibar salde kuliaja. 4 bajiosa kuliachengode dokanrangba gimikan bon. Dokan gimikan bon. Ia gimikan bon ka·oba. Bachina gilja? Oe. Oh, dokanrangba bon chengode, Robibarode. Dokan ge·san nikjawa kuliako. 4 bajiosa kulina tik ka·achengate, Robibarode mo? Oe. 4 bajiosa kulina man·gen. 4 baji. Salbrak petengjok. Aimang gilja re·genok. Ia buride bijak song·engana, biade re·angjana, ia pura suengana. Ia mongsongna bi·sarangba mobile nie dongaenga, re·jawana. Anga saksan re·angenok. Ia me·a song·nokengana, janengaha, pura sukatna suengana. Dakeming ripengrang, au man·jok gilja re·na, gitara bajok, da·o re·angenok. Ru·jok gilja re·gijan, jagni jagittam ong·engjok batai. Re·angtaenga mai. Kechai manderangan dokan da·sak nokon. Da·o re·angenga. Ripengrang pingpinga, dakeming re·angenok. Niaibo gilja nokrangko mesokatgen, chingni gilja nokrangko, Masigatni gilja nokko mo. Niaibo. Ian gilja re·angjok ramako. Ia Rongku channel sakgni. Dingpetpetengara. Yo, chutmangabri. Gilja re·angoniko nigamjoljol re·angna nangachengade. Ia, chutmangabri. Ko nigamjoljol pile re·ange. Biol chela kilometer sarongin konmo. Gilja nokra. Apdake ia backward dakpile bechise gilja nokon nikachengade. Sokbajok gilja nok, mandeba bang·kujaenga dakpilede. Ian chingni gilja nok. Ong·jan an·ching ia bi·pulna. Hotel me·antikko ra·na namenga. Ka·tongengjok.